Hello friends, welcome back to my channel. Friends, nong jotono no phung kaham. Tak phungni baji tongo 9ta. Hingke tini tiksa sal hamkha miyani sai. Miya to sapung watwi bakha. Hingke iko miya to phaimaliya husband. Hingke tabuk lama o phai tongo gari bo. Taisa tongphani sopainai. Hingke yango ukulogo nong nugui mankha na ingo. Manwi rok, akorok gas rok agini kwcham rok tikhlaijak. Abo tei nangliya, phalwi riri hosinai tabuk. Hingke je nangya nangya manwi nokni teibo tongkho. Manwi tamsa sinai tabuk. Cooker kwcham rok, agi rokni dek kwcham rok, abo bebak ri hosinai. Borok na phaino phainai. Hingke mane painai borok. Hingke iko kaisa tongkhaino ama songai manwi rok kaisa kaisa kari tongo nok bisingo. Gas kwcham agini norok nugui mankha na. Khibiro bo sini ke. Khibiro di. Kwcham kabo. Hingke bon narwgwi tang khamsa. Hingke tamsa. Khibda tomato sauce de. Tomato sauce se khibiro de. Abo tai kwchak le pai ko manwi tikhlai bai kha kwbangma. Abo khe jotoni hobai nai phalwi. Je hamya hamya tikhlai phalwi di hotta. Iko friends, tikhlai bai kha manwi rok jotono. Je nangma rok narwknai tei nangya rok khe ri hobai nai phalwi. Dek kwcham. Bottle bangmani. Hai, agila ai poriskar se, hingke tabuk se abo moila kwlai tongo. Ma sa sakla, ma ma boro ruano. Allah. Sakla bole. Ini ko ma khlai na. Kha. Kurung karang manwi rok tikhlai kya. Sopre tang thasi di. Hingke friends, iko phungni tak phano mairok chajaya kho, hingke ayang ama banda kopi mui songwi tongo, taisa tongkhe mai chanai, hingke hai phano phungo ang mwkha rok suya kuwi urum rok chaina kha, twi rok nwngwi nakha, hingke husband bo gari ni ongkhorkha, tabuk himwi phai tongo, thaiching phone khaimani ang. Hingke taisa tongkhe sok paiya nogo. Hingke friends, miya horo wana sukha ang belai kheno tension wng sukha. Miya to sapung watwi bakha phungni simi hor jora. Ba miya pura watwi tem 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 watwi si sari liya. Hingke miya bo samung pai phaithe phaithe to hor wngwi thanai. Hingke hor tamo sarik no wngwi thangkha. Aroni okhote okhote bo tongma jagani okhormani pore gari bo yango Agartala sok paiya. Ordek mordek se hingke bo khai mone khaikhe manano hinwi gari hingke aboni pore hingke aroni okhorwi nai ordek jora lama ordek jora gari ongkhorkha taisa yang Agartala ni gari kana hinwi. Hingke gari maliya ulo bini dol no call khaise, call khaise bini dol no, ulo bini dol phaiwi bono talangwi thangkha nogo. Ang pura miya tension wng sukha. Bahai tamungni aswk horo to lama rogo to horni 8ta tamwi thangkha miya. Gari naisingmang naisingmang. Hingke norok to saimano watwi jorao hingke borok kwrwi wng thango lama o, niral wngwi thango. Borok komwi thango, gari gura bo komwi thango. Hingke kaisa gari mamani amo reserve 1000 rang sano. Kaisa aswk rang ba borok tongsini aswk kwbangma 1000 saichungni bagwi ba. Saphai iko phai sok phaikha husband hindi khe. Alai gana khe. Tongo de. Thank you. Pare, taksi sok pai nogo pa, pa, miya horo wana mani ang. Gari se maliya hingke. Gari maliya diba? Bunta. Koita okho karo mina solongni? 9ta rok okho kara. 9ta? Phungo watwi phai tongo bono ro. Nung kholiya ta. Ramkha tana. Mai cha ma chaya khe kaham khe mui thokya. Satung satung ai mo som kana chini kotha. Kintu ai nang. Tabu ai kru nang. Ma porishrom khaimani sori bo kaham tong sai ma. Tang thui tong kha. Tukui ya kho? Tukui phaimya de bong nongni. Ngai khe basai tukui phaimya. Husband tabuk lelai tongo yango, hinkhe hani bwkhanai khulukjak nugwi kobo khairwbani hinwi yango kharanai tongmani. Hinkhe friends, tam sasinai mokolni mwktwi no jeswk phano atkiri narwkdi, tobo narwgwi maya. Mokolni mwktwi kwlai thango, hinkhe tamni hinkhe miya bo kisa tension wngwi thangkha belai ang chintani bagwi. Husband lama ordek mordek atkimani khwnawi nai ang belai kheno chinta nangwi thangkha, aboni bagwi bo mokolni mwktwi ma kwlaikha, ani mokol mwktwi narwgwi maliya ang. Hinkhe tam sasinai friends nongno, aboni bagwino ang kisa kabwi ma rwkha bini bwskango. Friends, iko husband thaisingo nogo sopaimani hinkhe iko rest khaiya koi haino hai tabuk teisa bazar thangjago ka, muya ontoro chana muchungo hinwi muya paina thangkha, hinkhe aro bo tongma jagao borok to dol khai se tongo, hinkhe songnai tongo khoroksa, hinkhe tai bini logi tai tin jona borok tongo ah jagao boi baksa, hinkhe bo tongma jaga wngkha berma, mangso chaya kebo phano, hinkhe buhi chaya, hinkhe bobo chaya, bo ma chaya ah jagao. Khe abagwino berma mui chana muchung sukha hinwi abono muya nahana thangmani, tabuk sokpaiya kho. Haising phone khaimani bazaro muya se kwrwi watwini bagwi wngna, hinkhe naigwna ma hakhe twi hai hinwi sao muya, muya hinkhe tei batima. Hai, thaising to norok nukha na ang kisa emotional wngwi thangkha husband no nugwi. Sanai aswk dini pore husband no nukha. Hinkhe tai se miya kisa ang tension wngwi thangkha belai kheno chintani bagwi, miyani aswk watwio gari miya boro thunai, boro thunai, abono tension bono twinai, abono, aboni bagwi bo kisa, abagwino husband no nugwi emotional wng thangkha ang. Hinkhe bazar thangmani tabuk sokpaiya kho balukha. Ayang ama tabuk mamui songwi paikha, hinkhe mai chai pelai sinai. Muya hinkhe naigina horo phano songwi chalai sinai hinwi tongmani. Bo to phaite phaite lernai hinkhe. Khe yango mai bo khui tongkha, bo phaikhe mai chalai sinai hinwi tongmani. Bini banta miya horo ang ponir akorok songmani abo narwk tonjak. Khe mosdeng, theng bwchwlwi mosdeng bo narwkjak bini banta, thepung bwchwlwi mosdeng chana muchungjago hinkhe. Phaina swkang no ano phone khai saka, theng bwchwlwi mosdeng khlai tondi hinwi. Hinkhe iko se tongkhe mai chalai sinai, hinkhe tabuk nogo thangrwna khe kisa. Iko mai chai tonglaio yango. Mai chai tonglaio tabuk. Iko. Tini songkha soyabin bai alu mui. Hinkhe miyani ponir mui, hinkhe tai tamo kamo mosdeng, theng bwchwlwi. Muya hinkhe manliya bazarni. Sari goya sa tei manglak. Watwini bagwi miya phaimaliya na hachalni borok rok, je mikhitwng phalnai rok, hinkhe abagwi muya se kwrwi tini. Hindike mai chai nalai gana khe. Yang khuluk phunuk labo, ama khuluk phunuk kani abo basino. Friends, nong jotono no sarik kaham, tak sarik ni baji tongo 5ta, hwnkhe tabuk kisa beraina bagwi phataro okharlaimani ang tukui musui paikha. Tini ani bwkhwnai norok nugwi mankha na, bara bara wngjak bwkhwnai rai paikha, kisa bara khe tak to koloma somoi norok to saimano, belai khe tungphlao, abagwi bwkhwnai raina mani. Bara bara khe raina kha nong naisik mano. Tabuk teisa aram nangkha. Hwnkhe tukui musui kori rok bo sui rwbaikha. Naisik mano ri kisi. Hwnkhe tabuk kisa himwi tongo husband bai kwnwi. Norok naisigwi mano. Ko tam khai tong. Norok kono sandam sung sadi tani YouTube family no. Ma oro thampui gila ma. Sari ongkai no boron jani bo phaibai. Thampui rok bolong ni okhor baiwi kono thik. Friends, tini vlog chajak khe like, share, comments tei subscribe khlaina tapok di friends. Bo kisa lachijak abai kok sayang tong tamo nong bai. Sadi ba ani YouTube family no kisa kok sadi. Hi hindi ta. Do hi pan hindi. Ako yang nasikla. Hi hindi. Nasik ta yang go. Bo tei kok saliya aswk no. Tini to watwi waliya, tini sal kaham, miya khe ba pa siya watwi. Tini khe kisa phano watwi kwrwi, hai phano watwi kwrwi phano tini satung kwrwi aswk phataro. Satung bo kom sal udila udila. Khwna husband thangsinai, khwna to tharani sa watwi waya hwnkhe to kaham khe thang manai, watwi wakha hwnkhe to saimaya, thang da mano watwi kwbang khe. Calendar androso. Androso kotor jat mo wngkha. Kwlai tongkha, phiyaba mo kakya kho tak phano buphango no swrapjak. Tamno? Tak thanani somoi abo ang khali. Thaisa si jotoi buphango iko. Ang thaiyani. Boro nwng androso no waisa. Topo. Topo. Topo kainani androso da. Tangwi. Ha kwrwi jebono aro top sara kaimaya diba. Balti rogo. Buiba to ungko saka o aswk kotorma kotorma ungko ni plastic ni balti o kaita. Borok ni kotor kotor calendar ang kono androso. Oh, bisingo. Ang thangma jaga o ta. A thampui tongma jaga na. Friends, chwng tabuk kisa bazar thanani bai kisa okholaimani. Tabuk himwi tonglaio bazar thana bagwi. Chwng tabuk ko gari bai thalainai. Norok nugwi mankha na ang frock kankha kaisa. O frock kanya baluk suka. Tini tikhlai kankha ang. Iko husband bo tongo logi o. Khe hindi khe friends, thalaigena khe gari rok kalaigena. Ulo nong bai haino hai kok samani khe. Iko omo na side. KG bwswk pabo? Ih, thebung bwswli bo tong lasa. Basidi, basidi. Kaham. Oya tumani KG se 70 taka. Awanduru, baksa awanduru songnai, tei baksa hinkhe mangso bai songnai. Kuskul gala khalasa nang. Tai wngkok khaina bo hinkhe ba asar le boro ma khaisinai, teisa painangmani. Wngkok muya khula khugwi jak nanglaijak. Ba mosok kwbangma bukur naikhe kele sida kwbangma. Yang bahan kele kisa si muya iko. Kini kini khe khuk tongo kya. Kwra tana. Tabukno horni mairok rok chai paidorop chwng. Hinkhe tini bazar thangmani tam tam paikha chwng. Muya paikha 2 kg. Hinkhe tai batima. Tai tamsi paikha mo, juta kaisa paikha bini bagwi juta jorsa, juta kwrwi kha hinwi. Hinkhe tai tamsi paikha bazarni chwng, pogwi tongkha hinkhe. Muya, batima, juta. Tai. Gatai chajaknai manwi kisa misa pailaikha. Aswkno tini aswk hati kunu kwbang mangliya. Mangso kisa paikha abono pogwi tongo. Hwnkhe abono no muya bai wak bahan rwi songmani kisa chakha. Hwnkhe muya ondro mungsa songlaikha abono chalaikha. Hwnkhe friends, tini ani vlog no bisi kolok khailiya. Horbo belai wngkha ba chajakhe like, share, comment tei subscribe khlainani ta pokdi friends. Tini bagwi aswkno taisa nokbai haino hai kwtal vlog tei malai phinai. Hor kaham. Bye bye.